ram le miphun caah nunnak pekmi kan ralkap hna, kan Chin cozah ralkap hna upatnak pek, ram le miphun caah tiin a rian ning tein atu ah a bikin tilin operation 4 ah aa telmi kan cozah ralkap hna an cung zong ah ka upat hna. Hi tluk khuasik ruahsur karlak ah Thantlang khuachung chuak tak bak loin nihin tiang ral hi an doh cuahmah i an rei zong thei lai. Nan thei cia dihmi a si ko i lungdong lo tein an i pekchannak hi kan mipi sinin chaw le va thlazang ruangah a si i kan mipi nih atu bantukin a kan dirkamh na kan dirkamh ko ahcun kan thazang zong kan i chap lai, raldo zong kan tha ṭhawng, rian ṭuan zong hi a nuam. Cucu kan si i cucu zeidah si kan ti ahcun mipi dothlennak kan timi cu atu bantuk nui u hlan ye i kan Chin miphun nih ral kan donak hi mipi an i ready caah, mipi nih kan hnulei in a kan dirkamh caah teinak hi kan hmuhmi si. Kawlram chungah a sifak bikmi a kan ti zongah, cun rambi te ummi mi tlawm bik a kan ti zongah, kan mipi nih kan tlawm zongah kutsi in na kan dirkamh ahcun teinak cu kan hmuh hrimhrim lai. Mipi ṭanpimi naingan ye tluk a ṭha bikmi um lo. Mipi ṭanpimi naingan ye tluk raldonak tluk a strong mi um lo. Mipi nih a kan ṭanpi ko ahcun khoika hmanh ah sungnak timi hi a um bal lo. A can a toi le a sau khi si ko i cucun mipi nih a kan ṭanpi ko bu in kanmah lei nih kan strategy le vei hi hi ka lei rianṭuanmi nih kan i lungrual hoi lo ahcun teinak cu kan hmu khawh fawn lai lo. Khat tikah kan mipi an ngaichia lai, kan mipi chaw le va pakpalawng in a si sual lai ti zong hi ralring tein zingzan in kan ṭhu i kan i ruah i cutin cun atu ah ral kan doh cuahmah lio a si. Thantlang a hmasa bik ah mei a kang ruangah Nui U Taw Hlang Ye timi hi vawleicung pi nih a kan theih. Cucu Chin mipi Chin miphun dothlennak lawng si lo. A Kawlram pumpi i Sik Kawngsi nih ralhrang nih zeitluk dah mipi sinah hi tluk hi phiat li phiat policy tiin a tuah a chiakha timi hi vawleicung thong a ṭhan hmasa bikmi cu atu operation Tilim Operation 4 kan tuan ah Thantlang khuachung hi si. Khal lio ah kan i kah i kan um lonak bak ah inn 16 direct in a rak kah i mei in a kang dih. Khakha zei le si? Na kan kah ahcun nan mipi kan thah lai, inn le lo kan hrawk dih lai tiin a chehpiah khi si ko. Cucu Sikawngsi nih a cawlcang ning a si. Cu tikah cu vialte cu vawleicung pi a vung ṭhang. Nui u hlang i vawleicung pi nih a kan theinak vawleicung pi democracy ram ṭanpitu pawl an thinhungnak cu kan ram chung Thantlang hin aa thawk ti ahcun ka palh lai lo. Chinram tumi tanat tumi tawhlan ce an ti khoi le meindat lei siseh cun khi kale ka baw kan nih Chin miphun hi meithal in a chuak i ral a kah mi hi kan nih Chin miphun chung thiamthiam kan si. A cu hnu ah Kawlram chung hi zo u law tamain zong ah zo u law vanlawng i central bomb a thlak timi hi nan thei lem lai lo thana cho kan timi headquarter kan nih cu a kan thlak hnawh hawi khakhan nih khin ne u taw hlan je hi tha a vung thon i cu kara kan nau le thi le hliam ram le miphun caah nunnak a pekmi an um. Cucu kan Chin miphun nih kan celh lo, kan lungfak caah nihin ah lungrual tein aa lungrual khawh chung in kan i lungrual le atu ah Thantlang Tilim Operation timi cu kannih CNA lawng si loin Chinram acozah ralkap bu tiin kan i funh ṭhan i cuticun lungrualnak ral kan tei khawhnak caah tiin atu ah ral cu kan doh cuahmah mi a si. Hi lungrualnak le kan thazaang hi zeitindah cak khawh lai le fek khawh lai timi tu hi kan rian bak a si ve. Cu lawngah ral hi kan tei khawh ding cu si. Ka chim tawnmi bantukin kannih Chin miphun politic kan tuanbia ah atu bantukin kan i lungrualnak hi a um bal rih lo tiin ka chim ngam. Atu ah dothlennak caah tiin thonghnih kum 20 in aa telmi MP pawl siseh, Generation Z atu CDF kan ti lengmang mi pawl he siseh, cu hnu ah kanmah CNF CNA he siseh, kan i fun i Chinland Council kan ti. Cu tangah dothlennak caan lio caah tiin atu ah Constitution ṭha tein kan sui i acozah kan dir. Hihi a dang hriamtlai bu ahohmanh nih an tuah khawh rih lomi a si ko. Kanmah cu kan tuah ngam. Hi chungah soiselnak zong tampi kan tong. Kan tong ko hmanh ah mipi nih Chinland Council le Chinram acozah hi dir ko u, kan mipi hi zeitin ah kan tuah lai a kan ti caah mipi hnatlaknak he atu ah tuahmi si. Atu ah cu cu ahcun kan i fun i hihi zeitin ah kan cakter lai, fek tein kan tuah khawh lai. Atu hi hmang in a ra laimi federal democracy ram kan ser tikah kan hman hnga dingmi Chinland Policy pung khang upadi ti zong kha hi kan atu dothlennak bakin kanmah nih kan thawk a hau cang. A dang a thawk hlei ding an um lo. Hi bak hi kan nih cu a chekhan umit kan ser dih cang i si yi nai ngan yi timi hi kan kalpi khi a hau ko. Cu kan kalpi khawhnak caah nihin tiangah kan ram in Sikkawngsi hi um ti hlah seh kan ti i atu ah ral hi kan doh cuahmah mi si lo. Ral timi cu vawlei cung kan um chungah khan ahohmanh nih ral a ngei lomi an um lo vawlei cungah. Ram thangcho siseh, ram rum zong siseh, a zei zong siseh, ral a ngei lomi cu kan um lo. Vawlei cung kan nung chung ahcun. Asinain kha vialte kha ṭih loin zeihmanh kan cawlcang lo ahcun kan duhmi kan khenh khawh lai lo, kan phan khawh lai lo. Raldo bu in kan ram kan ser lai kan timi cu si. Atu ah ngam taktak in kan kalpi mi cu si. Atu ka chim bantukin atu ah kan nih dothlennak kan tuah kan ti. Atu Tilim Operation 4 kan timi hi a Thantlang khua chung lawng si lo. Operation hmun hi a kau ngai. Zeitin ah kan tuah ti ahcun Sibyuha a umnak ralhrang i a nauhmyauk tlai Siṭhana chu Dutiya tainghmu tain a ṭhutnak Hakha le Thantlang kar hihi in kan thawk i cucu Thantlang Sikkawngsi tei kan duh caah cu in kan thawk. Cucaah a hmunhma hi a kau ngai. A Thantlang khua chung lawng khi si lo. Operation hi cu hmun vialte kha operation hmun in kan tat hna ti atu ah kan tuahmi si. Le Pathian nih a kan umpi i kum khat chung Hakha le Thantlang kar kan ṭhing khawh ti lomi kha kan vung ṭhing ṭhan i cu hnu ah Thantlang hi kan lut ṭhanmi si operation in. Kan lut ṭhan kan ti tikah Thantlang hi a zeitik hmanh nih Thantlang khua chung hi kan chuak tak bal lo. Ralhrang an um ve, kanmah kan um ve. I operation tu hi atu i hitin kan vung tuah i a hmasa ah Thantlang Lungkhar le hika in Utu tlang kan timi pawl le kha hrawnghrang than kha kan ting hmasa i hmunhma kan lak i Thantlang kan lut. Tu Thantlang hi a khua chung hi keimah ka theih khawh ahcun ralhrang kha hmun sarih le hmun riat ah an um. An um i a hmasa bik ah an hmunpi a simi annih Taizing ṭhana cheuh simi hnih chauchau kha kan lut hnawh hmasa i khakha kan lak. Atu cu khat chung vialte lakah pahnih ka ti lai. Pakhat kha cu chim tlak cu si lo i pathum han va ti ko usih. Khakha hmunhma pariat an umnak ah atu cu pathum lawng kha an um. Kanmah nih hmunhma vialte kha duhsah duhsah tein kan lak ṭhan dih i kan i zumnak ah hihi cu a rau hlan ah kan lak kho hrimhrim lai tin kan i zum. Operation kan tuahnak ah Tilim Operation 4 timi hi a dongnak si cang seh. Cucu kan ti duhnak cu Thantlang hi lak khawh dih ding tiin biakhiahnak kan tuah i a zeitik hmanh nih kan kir lai lo timi kan nih biachahnak he fek tein kan dir lai atu ah nizan zong nan theih bantukin Lai Villa Hotel a ṭha taktak a chah taktak inn thar bak si hihi Thantlang khua chung i hni chauh chauh tazing khi a sang biknak si le atu ah Lai Villa kan timi hi a pahnihnak a sang bikmi cu si. Cu ahcun atu ah kannih hi kan ṭhu kho ṭhan i sikkong si ka cu atu a tlanak lei in khin a si i rau hlan ah Pathian nih a kan umpi lai i kan lak kho hrimhrim lai ti zong kan i zumh. Cucu Thantlang i kan dirhmun a si i kan lak kho hrimhrim lai ti lawng a ngah lo. Thazaang kan herh. Cucaah hi ramchung ramleng a ummi rian kan ṭuanṭi hoi hna nih dothlennak hi caah emergency ti bak in fund kha kan mipi sinah kan kawl. Miphun dang sinah kan kawl lo. Aho cozah sin zong kan kawl lo. Kanmah le kanmah tein kan doh lai. Kan duhmi cu zei a si? Hi dothlennak teinak kan hmuh tikah leiba ngei lo tein tei kan duh. Leiba zeihmanh ngei lo tein kanmah kan i kawlmi chaw le va bak he atu ah kan kawl i ral hi kan dohmi si. Teinak kan hmuh tikah khat lio ah khatin kan in ti hna le ti ramdang pawl ramrum pawl hi ti bantuk hudang pawl sinah leiba zeihmanh ngei lo tein tei kan duh caah kan ti khawt tawk in atu ah kan doh cuahmah mi cu si lai. Hi tin ral kan doh lio kan ram chung kan i ralring ding cu Chinland hi kan ser lai kan ti hnursuantu a simi vialte kha zong kha ralring ngai in hi pawl zong um lo tein atu ah ral kan doh. Thil hi kan tuah kan cawlcang kan re cu a thei ko lai. Vawleicung kan um chung kan nung chung re thei lomi cu ahodah a re thei lo ti cu mihrut lawng nih a molhmi lawng nih a re thei lo zeihmah khua ruat lo. Khua ruatmi cu khua a ruat hau, a lungre thei hau, a cawlcang a hau, a tuaktan a hau. Ke le or hmai hnu i zoh i cawlcang a hau. Cucu nihin ah kan Chin miphun ram dawptu politician aa timi zong siseh, a zei bantuk tatti pinyasin aa timi zong siseh, pastor aa timi zong siseh, evangelist aa timi zong siseh, Chin miphun ka si ko, Chin miphun hi a zalon a hau aa timi zumnak a ngeimi kan ram cu kanmah tein kan ser lai i ahohmanh nih a kan ser piak lai lo. Kanmah tein kan i ser a hau timi lungput a ngei komi ram a dawt komi nih cun a cawlcang lo awk a ngah lo. Khua ruat lo awk a ngah lo. Kan talent ning ciocio in kan umnak hmun kip kan Chinram a bikin Myoting taipuai pakhat a simi Thantlang khua chung hihi kan thinlung ah um dih seh. A dang a dang hi um rih hlah seh. Cucu kan duhmi si. Kan thinlung kha vaivuan hlah seh. A zei vialte rawl kan ei emaw, a zei kan ti emaw, kan cawlcang emaw, company a rian a ṭuan emaw, kan ram te, kan miphun a bikin Tilim Operation 4 kan Thantlang khuachung lak ṭhan khawhnak timi hi atu hrawng i kan dihlak in first Thantlang, second Thantlang, third Thantlang ti lungput kha um selaw cutin cun kar tuah usih. Teinak cu kan cawlcanghnak cungah kan cawlcanghnak cungah teinak timi hi cu a ngah ding a si. Cawlcang loin kan um ko ahcun a zeitik hmanh nih teinak cu kan hmuh khawh lai lo. Ahohmanh nih um thiam ding si lo. Cucu a si. A bikin hihi Thantlang peng Thantlang khua chung khua a sami lawngte an rian si lo. Kan Chin miphun miphun rian bak si. Thantlang CDF le Thantlang mipi lawng zoh ding kha si lo. Kan rian a si. Kan rian a si. Ahohmanh nih kan peng ka tlang hi ka hi a him cun a him ahcun a za ko i ti ding si lo. A za hrimhrim lo. A zei a zei ti ka maw ka kip ah hitin kan ṭuan lo ahcun kan hmunhma ralhrang nih innka ra keng te lai. A nga lo. Kan pengtlang hi cu a him ko i kan khua cu a him ko i ti kha a nga lo. Cucu si. Kan nih nih Chin miphun Chin ram lawng hi a zalon ahcun ti kan ti kho bak ding si lo. A ka kip a ram pumpi sikkong si timi hi an nawl ngeihnak hi kan thlak a hau. A cu lawngah kan ram hi kan duhmi ram hi kan ser khawh lai. Cucu kan thinlung ah um cang seh. A um ciami kha zeitin ah ka ṭhangchoter lai le fek tein kan dir lai le teinak ka hmuh khawh lai timi hi ruat ko usih. A cu lawngah hin teinak timi hi a ra lai. Cawlcangnak um lomi zeitik hmanh ah teinak hi hmu kho lo ti kha cu kan i fiang cia dih mi kha si. Ral kan duh tikah rian kan ṭuan tikah kan har can um lai. Operation pakhat ah taipue pakhat ah kan sung caan tete zong a um kho. Cucu taipue sipuai si rih lo. Takhulung sipuai kha kan sung lo hi kan tei rih ko hi. Takhulung sipuai timi hi cu kan tei bak hmuh ciami si ko. A caan caan ah taipuai pakhat ah thi le hliam maw kan tong maw sakhan pakhat kan va ting i a kan bek chung kan sung chung ti lawng kha ruat ding si lo. The whole the revolution pi hi nan mitthlam ah cuang. Kan Chinram hi kan ti kho lo kan ti hmam a ti khomi hmun dang lo tampi an um rih hoi. Khatting kha khua ruatnak he ngei u si law kan ruatnak kau seh. Kan teinak i zoh ṭhan. Rian kan ṭuanmi kha rak kan zoh ko u law. Rian kan ṭuanmi i zoh u sih Chin miphun hna. Nihin ah chaw le va ka thawhmi hi santlai maw? Pakpalawng maw si ko? Ti zong kha i ruat cek u sih. Hika ral domi ral kan tei kan sung. Zoh u law atu hi kan tei thluahmah ko ti khi kan thinlung ah um seh. Kan tei taktakmi mithmuh kuttongh si lih si lo. Internet chan si cang i IT chan si cang i ramdang ummi nih kan konglam te hna hi nan rak thei deuh ko. Thei deuh ko. Cucaah hi tluk i kan tei thluahmah ko mi hi ngol tak ding kan ti ahcun a zeitik hmanh hi bantuk chance hi um ti lai lo. Kanmah chan lawng hi i ruat hlah usih. Kan tefa chan tiang ruat usih. Hi tluk i chance ṭhami zeitik hmanh a ra ti lai lo. A ra ti lai lo. Tutan ah teinak kan hmu lo ahcun CNF, CNA zong zeidah a um zong san tlai ti maw ti tiang ka ruat. A tlai zong tlai ti lo. Hi bantuk chance in zeitik hmanh a ra lai lo. Hi chung te ah hin kan ti khawh chung in fek thup in tlai usih. Kan i tlaihmi zong hi thlah ṭhan a nga lo. Khur kan caw le rul kan tlaih, a hngawng kan tlaih cang. Kan dawh khawh deuh rih lo hi. Kan thlah chungah cu rul nih a kan cuh te lai. A nga lo. Thlah hi dothlenak hi thlah ding khi a si bak ti lo. Cucaah kan sinak kan zeizong vialte atu ah emergency fund an ti le hi operation ah kan tuah cuahmah mi hi u le nau hna ramdawtu hna rak ṭang rih ko u law kan ṭangnak cungah teinak hi kan hmuh lai hmuh zong kan hmuh thluahmah cang timi te kha biacah le biaruah kan duh hna. Tampi ka lawm a ngaimi chung nan dihlak cungah kan upat hna. Cute cu kan vung chim khawh tawk siseh tampi ka lawm. Kan i lawm taktak Pu That mah zong kha nan chimmi te chungah khin mipi zong nih tampi thazaang an lak ve lai i tampi an hmuh fian ve ko lai ti kha ka ruat. Cun keimah zong nih khin tampi in ka theih fian deuh ka ti lai cu tete tu kan ka hin rak tarpi tu kan unau pawl zong tampi kan theih fian deuh lai ti kha ka ruat ve. Cu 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 lakah atu nai te ah khin lungrual lungrualnak he a hlannak in khi kan lungrual deuh ti kha na rak chim tikah teh amah kong he pehtlai in khin a rau hlan te ah lungrualnak kan hmuh khawh nakhnga zei pawl dah khuachung khualeng ah ummi kan mi pawl kha kan Chinmi pawl kha zei pawl dah kan tuah hau timi te zong kha na kan chim pah khawh si maw tu hi hla kan vun kal hlan te ah. Hello. Hi kan dothlennak kan tuah tikah aho paoh nih rian kan ngei cio ka ti bantukin rian kan ngeimi hmanh nih hin Pathian nih kei hi a rian ṭuan dingah zei talent dah a ka pek ti hi kan i thei fiang ngai a hau. Kan talent ning tein kei hi zeidah ka herh bik? Ramleng lei ummi, hika lei ummi, hika lei ummi cu Chin ram kan ser lai i ral kan doh lai. Meithal kan i tlaih lai. Cucu kan ti khawhnak caah kan hnulei in a kan dirkamhtu cu a bik in ramleng lei in kan mipi, kan miphun hawi hi an si. Zeidah Chinlung media nih tlang au cuahmah mi hi zeidah si? Emergency fund hi atu kha zingzan i online in siseh, inn kip in siseh an tuah thluahmah. Hi pawl retheihter na duh lo ahcun hi ahhin za a za. Ram le miphun nih an in khiakmi rian te kha tlamtlingter hi i zuam ko u law rian kan ṭuan tikah i zum veve nak hi um seh. Rak kan zum u kan in zum ve lai. I zum ngamnak um loin Lai holh cu lungwa tui wui mene ne lo sia si la se lo a sung lungwa ma si bu cucu ka mipi ralhrang Min Aung Hlaing a hnulin a dirkammi an um lo nautan a ngei lo kan ni cu nautan kan ngei cucu zeidah kan mipi nih taraing bantukin a kan dirkamh cu a kan dirkamh cu asia cu cu mipi rian cu zeidah si atu ah emergency fund kan ti le zingzan nih kan cawlcang na duh zong duh lo zong ah innka kha kan rak keng thotho lai na thawh hlan tiang kan kan rak king thotho lai kan caah si lo kan ram le miphun zalonnak caah si timi te kha vun chap ka duh e.